Ҳаамҭаз афымца лашарада аԥсҭазаара ухахьы иузаагом. Алашара ахархәара амоуп иарбан хырхарҭазаалакгьы. Ауаҩы абзазараҿы уи даара дахьыԥшуп. Арԥхагақәа акҿаҩраҿы рхы иадырхәо атехника, ателербагақәа, амобилтә ҭелқәа уҳәа шаҟа хкы афымца лашарада аус рзымуазеи. Ҳаамҭазы адунеи зегь аҿы афымца лашара аиҷаҳара ҳәынҭқарратә политиканы аиҳабыра рҿаԥхьа иқәгылоуп. Ҳтәылаҿы акәзар, афымца лашара аиҷаҳара ԥсыҽуп, уимоу, уи ахархәаразы аԥара зегьы иахыршәаауам. Уажәы акадр аҿы ижәбо Тереза Ждарханиан лоуп. Лара ҳауааԥсыра дрылаланы афымца лашараз ахәԥса рылылгоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз дақәшаҳаҭхеит лусура амҩаԥысшьа ҳалахәхарц. Ҳамҩа хан Семерџьиев имҩахь. Очень удобная вещь. Это считай, что счётчик. Вот он показывает время. Если он показывает правильно время, правильное число, значит, сейчас будет показание. Показание счётчика 10280. 564 рубля 20 копеек. Ҳтәылаҟны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирыҽҳарԥшуазар, афымца лашара иахаҳшәаауа ахәԥса акырӡа имаҷуп. Иҟалап уи акәзар изыхҟьо ҳтәыла ауааԥсыра бжеиҳан уи аиҷаҳара иахьашьҭам. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз амҩаҟны инхо, шамахамзар зегьы афымца лашара ахә ахыршәаауеит. Ашықәс аны по нулям иҟаҳҵо. Ашықәс аҟынӡа хәыҷык частично иаҳшәо. Алашара азҵаара аганахьала шәиҷаҳауама шәара аҩны? Ҳашԥеиҷамҳауа? Алашара 10-тә ашкол аҟны ҳақәыргылан адиректор иҳәон, шәааҵрақәа лишняя лампочка ҿакымзароуп иҳәон. Ахәыҷқәа дҳалабжьон, 500-600-ҩык абас иқәыргылан, аӡынра цыԥхьаӡа адиректор школа абри иҳәон. Убри сгәалашәоит саныхәыҷыз аахыс. Убри ҳдыруеит, советский, убри ҳацныҟәо. Тереза Ждарханиан лҩызеи лареи есыҽны аус руеит. Дара рнапаҵаҟа иҟоуп 1700-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рахьынтә иҟоуп алашара еиҷаҳауа, насгьы ԥынгылада есааира уи ахә ахызшәаауа. Знаете, есть улицы, которые привыкли быть без долгов и по мере возможности стараются. Я не говорю, бывает, что оставляют там долги какие-то, но перед Новым годом в основном все стараются заплатить. Но есть улицы, которые вот конкретно, вот как будто всех собрали на, вот как будто всех собрали на этой улице. Да. Ну, не хочется совсем прям, да. Мне сложно работать по Эшба в переулке, например, есть переулок такой, который очень негативно. Очень негативный. Я не говорю, что там все прям вот до единого, да, но три-четыре человека, которые в открытую говорят: «Вы к нам вообще не заходите». И при этом сами не идут платить. Афымца лашарада анхара уадаҩуп, аха убри аан иазгәаҭатәуп алашара еиԥҟьарада ианыҟоу бжеиҳараҩык зынӡа ишацкламыԥшуа шаҟа нырхуа. Ус баша рхы иадырхәоит, атехникеи алампақәеи ианаҭахымгьы иаҿакны ирымоуп. Аха аҭагылазаашьа маҷк аҽаԥсахит, афымца ԥхьаӡагақәа ахьықәдыргылаз еиҷаҳауа иалагеит. Да, это одна из первых улиц, где было поставлено. Вот честно скажу, по 40 копеек я в месяц собирала 120 тысяч. Как только счётчики перестали работать, в разы упало. Я, ну, от силы 70 тысяч я могла собрать с этой улицы. Это по 40 копеек, учитывая. Поэтому для нашего государства и вообще для энергосистемы это спасение. Афымца лашара иамоу ақәыӷәӷәара армаҷра ихымԥадатәиу усуп. Уахгьы-ҽынгьы ақәа ауама, асы леиуама, амра шыԥхоума, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ҳтәыла ауааԥсыра фымца лашарала реиқәыршәаразы. Афымца ахархәара нас 8 миллионк рҟынӡа аҩаӡароуп мышказы. 8 миллион киловатт-час ҳбылуеит. Ҵыԥх иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ари кырӡа еиҵоуп. Арцәарақәа ыҟаӡам. Нас афымца иахьа иаҳбылуа, нас ақәыӷәӷәарақәа еиҿырԥшны, имырцәаӡакәа, ажәлар афымца рыҭара алшара ҳамоуп иахьа уажәы азыҳәаны. Нас амшқәагьы ԥхоуп, уиаҟара ақәыӷәӷәарақәа аҩаӡара ахалара ишӡам, нас иҳахьҭақәа ҟалар, ишаҳдыруа еиԥш, аҩаӡара ҳаракхоит. Афымца лашара аҭагылазаашьа ауадаҩра зыхҟьо амзызқәа маҷым. Уи амаининг мацара иахараҳҵаргьы ииашахом. Избанзар, ҳара иҳалшогьы рацәоуп. Иаҳҳәап, хыла афымца лашара аныхра, аиҷаҳара. Уи аганахьала атәылақәа зегьы ирымоуп рхатә методқәа. Иаҳҳәап, афинцәа рԥенџьырқәа мышкахьы изныкымкәа идрыцқьоит. Дара асаркьақәа аныҟьашьу алашара еиҳа лассы-лассы иарклатәуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Архьшәашәагаҵәҟьа шамахамзар иаадыртӡом уи аартраан алашара ахьаку азы. Нидерланды акәзар, ирымоуп алашара аиҷаҳаразы акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, аҽыкәабара апроцесс 5 минуҭк иреиҳаны иақәдырӡыр ҟалаӡом. Имаҷӡам атәылақәа афымца лашара аиуразы амра шәахәақәеи аԥшеи рхы иадырхәо иахьалагаз. Уи адагьы еиуеиԥшым афымцатә лампақәеи априборқәеи рахь иахьиасыз. Ирацәоуп абас еиԥш иааугаша аҿырԥштәқәа. Иахьынӡалшо ақәыӷәӷәарақәа ишрыгырхатәу усгьы нас еилкаауп. Афымца аиҷаҳара шаҭаху ажәлар рҟынӡа иназгарц сҭахуп, ари нас ҳауала баша иаауа усӡам, џьабаа зду усуп. Аҷкәынцәа иахьа уахлаанӡа абна илоуп, нас аџьабаа рнапы адуп, даара аусқәа иуадаҩқәа мҩаԥыргоит, абри аиԥҟьара амоундаз ҳәа, ахархәагақәа аахәара азыҳәан, нас аԥара имаҷымкәа иаҭахуп. Аизгара аганахьала, нас ишыцәгьоу, ишыуадаҩу еилыскаауеит, аха иахьынӡалшо адгылара ҳҭахуп. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп, ҳазҭало ашықәс азы Амшын Еиқәа фымцамч аҟны аусура ишалаго азин дырратә ҟәша. Араҟа ирхиахалоит афымцамч ахә ахызымшәаауа ахаҿқәа рганахьала ашәҟәқәа. Анаҩс дара аусӡбарҭахь ишьҭхоит. Ажәакала, ауааԥсыра рыҩныҵҟа афымцамч ахархәаразы ирымоу агәаанагарақәа шеиԥшым иаанхоит. Аха зегьы ирбарҭоуп, афымца лашара еиҷаҳамзар ада ԥсыхәа шыҟам. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.